Atwite kaunti ya Tharaka Nithi na aria kinya no arimi baugite baringimenyithua gukonia untu bubu igoro, niuntu baringimenya, baringibanga kinya gwitithia na mbere ngugi ingi ntuku itikaure utheri. Mwandiki wetu Anto Martin Mugambi na kurikithia. 12 cia rukiri rwa muthenya wa imunthi tariki 28 mweri wa 6, arimi ba majani na nkinya aturi bararauka ibandani mwanya mwanya kenda kuthurana. Twijire aa thaa ya 12 tukiendaga kuthurana. Riu mwanka thaa 9 kithurano gikuura bai. Indi rugono ruru na nkinya rwimbo ruragarukagwa bura gugukia rukiri ruru tukwaraniritie na kamishina wa Mara Machira Gathungu. Aratwira ithurano bibi biitindikitwe mwanka thaa 5 cia muthenya, indi mwanka thaa 11 cia muthenya wa imunthi bitikuri kwambiria. Nontu mwirigiro jwetu turaie thaa iji thaa 9 tubai kwithirwa twina mutongoria tugwete, tumutirithitie mpanka weru kuria tukirijaga nao. Riu ga tukwona twi batere thaa nyingi mono kuuma rukiri mpanka thaa iji, no ona gugatuka gugakia, mutongoria no tugitire atia? Riu turiuga ona igikinya thaa 5 cia utuku, narua tutikama, narua tutiruga, no tuthurire mugambi. Ni tontu ni nkwona twathura mugambi uu tukwenda gukurukia, igana no turirire. Gukaba no gukaba thaa 5 iria ikwiriritwe iragaruka thaa 7, thaa 7 iragaruka thaa 8, na thaa 8 iragaruka thaa 11 cia ugoro. Ara tandiki ba ndeto turiungirite ituo mwanya mwanya kenda kwona bura rikuthi na mbere, indi mwanka thaa 12 cia ugoro gutiri gituo gikuri gikwambiria kuthurana kiri gicigo mbunge kia Mara. Mwikarire ju twikarite ona ni tutire aa, tutije ni atia, na ni tugwetera antu bau beja na maratathi mau kenda turikanie na wira uu, nontu narua niyo ntuku iria turabangite kuthurana, na mauntu no maingi matwinamo. Aturi baba batindite gukaba na nkinya gwetera kenda maratati na into bingi bia uthurani biumba gukinya. Bariuga wana kaba ukethirwa bareritwe mathaa mongwa kenda baumba kuthurana, amwe na bubu baugite gwana gugakua ngiri no abathuranire. Twijire a kuuma rukiri, turetwe kithurano gikambiria thaa 12, thaa 1 ni au. Tweja tene, tutindite a tutegete njira, ona baria tukwenda kuthura, ona batikwija batwira ni gitiru kana ni kithiite mbere. Niyo nkauga, tio noka tweterete, na twauga ona gutuke tugakithurana. Tutikwenda mauntu maingi, na guti kithurano gikaruthwa kuuma thaa 10. Tukurega. Bau ni confusion icreatitwe. No mwanka kwirwe kabaruthite ni design, ni by design. Amwe na bubu baugite ibakwenda majani mongerwa mbecha na kwoguo erekithia bara bakuthura muthenya we munthi ibakwirigirwa kubarutira wira bwega. Na murirwa majani ntiriagwa wega, na riu ka ndakora nontu mumero wa majani uciaraga, urutaga mbeca day and night. Na marei maria nkuriwa ciringi 25, kuringana na economy o day, is more than abuse. Gukubera urimi wa majani, urimi wa majani bagerie, murimi ni muinyirie, bagerie kurutira murimi mbeca ibue, murimi wa majani one mbeca aumbe gutereka. Na kuraja i kibanda kana kiuthuranirio kia majani gia Gianchuku wandi ya Chogoria kiri gicigo mbunge kia Mara, kimwe kia biria bikubatiri kwithirwa bigitumika kuthurana. Indi mwanka thaino ithurano bibi bitirambiria, arimi na antu baria bakwirigiritwe kwithirwa bakija kuthurana batindite bagegete ithurano bibi kuratugagwa bitambiria. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.